Aloha mai kākou e nā hoahānau o ka o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, o nā poʻe hoʻāno i nā, ma nā lā hope nei. ʻO au ʻo Lono ʻIkuwā, a naʻu nō e hoʻokele aku i kēia uh, kūkā kamaʻilio o kākou, a mahalo iā Keliʻikanoe a me Leone i ke komo pū ʻana mai i kēia waʻa hoʻokahi. ʻAe. A he hoʻolaha kaʻu, a ma mua pono o ia haʻi ʻana, hoʻolaha ʻana, noi aku wau iā Leone e pule aku no kākou. ʻAe, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka Makua mau loa. Eia nō mākou, nā haumāna, nā kumu ma kēia hālāwai nei e e mākaukau um no ke kūkā kamaʻilio a ma o ka ʻōlelo makuahine e pili ana iā Iesū. E ʻoluʻolu e noho pū me ke kumu, ʻo ia hoʻi ʻo Keliʻikanoe, um noho pū me ia a i pā ka naʻau a iā mākou ma hope o ka hoʻolohe ʻana i i ka mea āna i hōʻike mai iā mākou. A e noho pū me nā hoahānau ʻē aʻe i hiki ʻole ke komo pū me mākou i kēia pō, a hoʻopōmaikaʻi iā lākou a pau. A e ʻoluʻolu e noho pū me mākou i kēia pule, ʻoiai kēia ka lā mua o ka pule, a i hiki iā I hiki iā mākou ke hoʻomanaʻo iā ʻoe um, i loko o nā hana a pau. ʻO kēia ko mākou leo pule e waiho ana no ka manawa, ka manawa pōkole, ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe, Leone, no ka pule ʻana mai. A e iʻa ka hoʻolaha. Mākaukau anei ʻoukou? Mahalo aku, ʻo ka mea mua, mahalo aku wau i ka menehune, ka mea nāna nō e hoʻomākaukau ana i kēia mau mea ma ka pōʻeleʻele iā kākou e moe ana. Eh? No laila, mahalo aku wau iā Jeff, ʻo ia ka mea nāna nō i hoʻomākaukau e hoʻolele i kēia mau mea ma o Spotify, um, Apple Podcasts, No laila, inā kamaʻāina ʻoukou i kēia mau ʻenehana, e ʻoluʻolu, e, e hoʻouka, e, e hoʻolohe mai i kēia mau mea, iā ʻoe, iā ʻoukou e kalaiwa ana, iā ʻoukou e kuke ana ma ka, ma ka hale, a hiki nō. A me ia manaʻo, a nonoi aku wau iā Keliʻikanoe e hāʻawi mai i kēia haʻawina na Iesū. ʻAe, aloha mai kākou. ʻAe, e kaʻana wau i kaʻu mea no ka haʻawina i kēia lā, a hauʻoli nō wau i ka hui hou ʻana me ʻoukou, a nā hoahānau mai ʻō a ʻō o ka honua. A e a i kēia pule, e noʻonoʻo mau kākou i ka haʻawina mai uh, e hahai mai iaʻu, e, a, a, e, um, come follow me. A uh, i kēia pule, e nānā ana kākou i kēia mau uh, puke ʻo Mataio, Mareko me Luka. Um, a ʻo kekahi mea e noʻonoʻo ai no kā Iosepa Smita um, unuhi ʻana i uh, kekahi māhele o ka uh, puke ʻo Mataio. No laila, e nānā ʻia ana kēlā kekahi. A no laila, a ʻo ka inoa o ka haʻawina, e hele mai ana ke keiki a ke kanaka. No laila, ʻo kēia haʻawina e pili ana no ko Iesū Kristo hoʻi ʻana mai. A i kēia manaʻo, manawa, i kēia manawa e kālele ana kākou i kēia manaʻo o ka hilinaʻi. Um, e nānā ana i kekahi o kēia mau paukū, akā, e noʻonoʻo kākou i kēia wā, lohe mau kākou i ka poʻe e ʻōlelo ana, uh, e ke kokoke mai nei kēlā wā o ko uh, Iesū hoʻi hou ʻana mai. Uh, a ʻaneʻane ko, a ʻaneʻane hoʻi hou ana ʻo Iesū Kristo. A ma muli o nā pōpilikia e ʻike ʻia nei i kēia mau lā. A no laila, makemake wau e hāpai i kēia, uh, kēia māhele o ka haʻawina no ka hilinaʻi, a me ka paulele hoʻi. A i loko o nā pōpilikia a puni kākou. I kēia manawa, hiki nō ke holomua me ka hilinaʻi ʻana i ke Akua, a ma muli o nā mea i wānana ʻia e pili ana i ko Iesū hoʻi hou ʻana mai. No laila, he pōmaikaʻi no kākou, a he kāula ko kākou e alakaʻi iā kākou, a e ua wānana ʻia ia mau mea, a he ʻike ko kākou. A mai kēlā ʻike ko kākou paulele, ko kākou hilinaʻi. No laila, a e noi ana wau iā Leone e heluhelu i kēia paukū a ma Mataio ma kā Iosepa Smita unuhi ʻana. Ke ʻoluʻolu e Leone. ʻAe, hiki nō. Aia hoʻi, ke ʻōlelo aku nei au i kēia mau mea iā ʻoukou no ka pono o ka poʻe i wae ʻia, a e lohe ana nō hoʻi ʻoukou no nā kaua, a me nā lono o nā kaua. E mālama i hoʻopilikia ʻole ʻia ʻoukou, no ka mea, e hoʻokō ʻia ana nā mea a pau aʻu i haʻi aku ai iā ʻoukou e pono ai. ʻAʻole kēia ka hopena. A ua haʻi pololei ʻo Iesū i nā haumāna āna a e pili ana i kēia i kēia mau mea e e hiki mai ana, a ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole kēia ka hopena. Um, mālama i ka hoʻopilikia ʻole, mai hopohopo ʻoukou. A no laila, um, hiki ke hele a piʻoloke ma ka noʻonoʻo ʻana i nā pilikia o kēia au. A ke heluhelu kākou no nā mea e hiki mai ana, hiki ke hopohopo nui i ka noʻonoʻo uh, no ka ka mea, uh, ka wāwahi ʻana o ka ʻāina, nā, nā, nā ōlaʻi paha, nā, nā halana wai paha, nā ahi paha, A ke ʻike nei kākou i kēia mau mea ma ʻō a ma ʻaneʻi ma ka honua, a hi, ma ka noʻonoʻo ʻana hiki ke hele a hopohopo nui, a ke hoʻomākaukau nei nō kākou i ka hoʻi hou ʻana mai o Iesū, a me ka maopopo pū e ʻoi aku ana nā pilikia. Pehea lā? He aha lā kā kākou hana? Pehea e hopohopo ʻole ai i loko o kēia wā pilikia, pehea e hopohopo ʻole ai i kēia mau mea? A no laila, e nā hoa, ʻo kēia ka wā o ko kākou um, kūkā kamaʻilio ʻana. Hiki nō, he mau manaʻo paha ko kekahi? Pehea e hopohopo ʻole? Ia, e, aloha e Kēhau, kou, mahalo kou komo pū ʻana me, me mākou. A ʻo koʻu manaʻo, noʻonoʻo aʻela au no ke kai, ʻae, no kona kai ʻōpua i ka laʻi, he kai mālino aʻo Kona. I ka wā mālie, a maikaʻi, hiki ke lawaiʻa, hiki ke, ke pāʻani ma kai, hiki lawaiʻa, maikaʻi nō ka wā o ka mālie o ke kai. Akā, ke ʻaleʻale maila nō hoʻi ke kai, ʻano hopohopo iki, e. A inā hele aku wau i ke kai hohonu, ʻaʻole au maʻa i ka lawaiʻa ʻana ma ke kai hohoku, a hohonu. Akā, hoʻomaopopo aʻela au no kuʻu kaikuaʻana ʻo Maiko, he kapena ʻo ia a he moku kona, hele māua e lawaiʻa ai ma ke kai hohonu. A kekahi manawa, piʻi maila nō hoʻi ka nalu, ka nalu nui. A me ia ʻole, hopohopo nō au, e piʻoloke nō hoʻi wau, manaʻo au e piholo ana, e, ua kapa ʻia au e kuʻu kaikuaʻana ʻo ke aliʻi palu, no ka mea, ʻo ia kaʻu e hana aku ai e luaʻi ai, e, no ka, no ka hopohopo nui. Akā, ʻoiai aia kuʻu kaikuaʻana i laila, ʻaʻole piholo, ʻaʻole hopohopo. Ua palekana au i kona kiaʻi a mālama ʻana mai iaʻu, a pēia pū ʻo Iesū, i ka wā e ʻaleʻale ai ke kai, a ʻaʻole pono e piʻoloke, luaʻi paha, ʻae pololei, akā palekana. No laila, ʻo ia kekahi wahi manaʻo pōkole. He nani nō e Leone a me Kēhau he mau manaʻo paha ko ʻolua? Uh, ua noʻonoʻo wau um, e pili ana i i ke oli ʻana. Um, ʻoiai paʻa ke oli, ke noi ʻia kekahi e oli, ʻaʻole hopohopo, ʻaʻole ʻaʻohe makaʻu. Um, pēia pū me ka noʻonoʻo wau e pili ana i ka hoʻo hoʻomākaukau ʻana no ka wā pōpilikia ʻoiai nānā wau i nā kiʻiʻoniʻoni he nui e pili ana i kēlā. Ia, kapa ʻia nā nā ʻano ʻeke no nā hola 72, 72 hour kits nō hoʻi. A inā mākaukau a hoʻomākaukau pono no kēia ʻano mea like pū me ka um inā hele mai ʻo Iesū, inā hoʻomākaukau mākou iā mākou iho ma o ka pilina me ia, ma o ka pule ʻana, ʻike ʻike mākou nā mea like ʻole i hoʻoikaika ʻia kēlā ʻano pilina, ʻaʻohe hopohopo. Ua ʻōlelo, ua walaʻau wau me kuʻu pāpā ma mua o kona hala ʻana, a Ua ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻohe ona hopohopo, ua ua maikaʻi um kona ola, ʻaʻohe ona ʻaʻohe ona alia poina wau. He aha ia? Alia, alia, alia. Ke nānā nei wau, ke nānā nei wau. Um, just ʻaʻohe ʻAʻohe ona hopohopo a, oh, mihi. ʻAʻohe ona mihi, nā regrets nō hoʻi. Um, no ka mea ua pono, ua ola pono ʻo ia. No laila, ʻo wau, ʻaʻole wau like me kēlā. Nui koʻu mau hopohopo. Akā, inā ʻaʻole makemake wau e hopohopo, pēlā nō koʻu ola e hana i kēlā ʻano mau mea. Mahalo. Pololei. Mahalo iā ʻolua a no kēlā mau manaʻo a noʻonoʻo pū wau i kēlā haʻi ʻōlelo a ke kāula o kēia wā. A aia ʻo ia ma ka mokulele a e ua pilikia ka mokulele a ua hele a piʻoloke ka poʻe a puni ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia i hopohopo iki. A ua noʻonoʻo, oh, makemake wau e ʻōlelo ʻo ia, mākaukau wau e hui ai me ke Akua, a ʻaʻole pono e hopohopo, a he, he hoʻohālike maikaʻi ʻo ia no kākou, a e like me kā ʻolua, a keu hoʻi kāu e Leone, inā hoʻomākaukau pono kākou, ʻaʻole pono e hopohopo. A no laila, um, ʻae, mahalo. ʻO ia, ʻo ia nō ka haʻawina o kēia lā e noʻonoʻo kākou no kēia mea i kēia pule. Pehea kākou e hopohopo ʻole ai? A ʻo ka hana e hana ai, ʻo ka hoʻomākaukau pono i kēia manawa ʻānō. No laila, mahalo nui iā ʻoukou. E mahalo iā ʻoe, Kiliʻikanoe, i ke aʻo kūpono ʻana mai iā kākou i kēia ahiahi, a hoʻokahi hou wale nō manaʻo aʻu e hoʻopuka aku ai. ʻOiai māua ʻo Leone e noho ana ma ka ʻāina ʻē, ʻo kēia ka wā kupulau, a hiki ke ʻike ʻia ka puka ʻana, ke kāwowo ʻana o nā lau a me nā pua liʻiliʻi, a ʻōlelo ʻia e Iesū, Ke nānā aku ʻoe i kēia mau lau a me nā pua e puka mai ana, ʻaneʻane nō ke kau wela. No laila, a, ʻaʻohe mea e hopohopo ai no ka mea, he wā e nānā aku ai i ka mana o ka lima a ke Akua. No laila, me ia manaʻo e, naʻu nō e, e pule na kākou, a mahalo i ke komo pū ʻana mai a me mākou i kēia ahiahi, a mai, a mai poina e, e komo pū i ka Spotify, ka Apple Podcast, a e mahele aku, e kaʻanalike aku me kou mau hoa poʻe ʻōlelo makuahine, nā hoa makamaka o kākou. E pule kākou E ko mākou Makua i loko o ka lani, eia nō hoʻi mākou ma kēia lā Sābati, e pule aku ana, e hoʻomaikaʻi aku ana i kou inoa. Mahalo iā ʻoe no kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, nāna nō e hoʻomākaukau nei iā mākou iho a i kona hoʻi hou ʻana mai kēia lā ʻoliʻoli a hauʻoli. nō ia. A e ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi iā mākou i kēia pule holoʻokoʻa, a e mālama, nāu nō e mālama, kiaʻi, a hoʻopakele iā mākou. A eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoukou. A hui hou. A hui hou kākou.